6 mac 2019, añí Nur Fattarkilla Hawalon. Ónorare Rohingya MCN ar Mukor TV dunú mikká asé, yiántu fúinno beci zoruri hotá, fottí dinor gín, fottí din. Kiyé hoilé Puna Juangor mazé ancto zon manúic dóijje dé eçé, ekzon maincóre baijjai mari félaiyé, cekot mazé korib 31 zon óiye hoódde baijjai mara. Ong San Suu Kyi Thailand boiçókor mazé híba decóittare fargarai loibolla hoódde, en hoilé Rohingyar hotá kiyá nohoór buli hoódde mazottú ekkán hotá roiyé. Arkanor mazé network bon gorí diyé dé yíanolla yen kéliye hotá, dase hotá tuillé. Yar baade zaiyóre aró Doktor Yun Yun hoódde íte hoiyé hotá. Kainsuka hoódde Mog bagir Pazatu, mane ki, Pazatu hoóde Mog hotár mazé kattá sára yá mikká gorí hoódde Mog bagir dase zibá hotá hoóinna ezazot asé. Progong Siso híte hoiyé. RSF hoódde íba yó dase saf diyóre hoiyé, Nowán Nunir mazé dase network nai de hétalla buliyóre. Híyar baade zaiyóre aró bout beci dase hóbor ókkol asé. Sasumu ziyán niki ekkán acá zaba bon, híyanoró kissú hotá hoi aiccé, ar Mog tin sair zon meçi zabaiyóre Malaysiar mazé mori giyói de héin loi kissú ekkán hotá aiccé. Zettúr foijjonto dase aró kissú hóbor asé, ze hóbor niki Borma 180 án dece duniyar mazé firi goríyore hóbor loito no de de eçé, 130 añctó án decór matát zaiyóre, gelle bosór 45 ánot tíail, e bosór 130 añctó ánot giyói. Mani, hórafot. Hóbor loito no de de héçe bútore dec asé de 180, 80 ánor mazé de asé 130 añctó án Borma. Baki inore zeddúr foijjonto hoiyóre loi zai fari. Puna Juangor mazé añctó zon manúic dóijje. E bagi loiyóre Sasui asé en hoiyóre, taalukat asé en hoiyóre. Tóile e bagi loi taalukat asé buli hoiyóre añctó zon manúic dóijje de hín ek ek zagar ek ek zon. Uite manúic óiye de Fattirkillar. Híte Fattirkillar híntu bára sára mare, bára sára, garir fiçotte ezesteni goitto, híntu saikka taikka solaito, duk danna gorí sole de manúic en hoór. Mari félaiye de óile yían motamuti ítara nuksan goijjé, eçé honó hotá nai. Zibá niki uggúa Mongdur mazé añáráttu héndilla maincóre dase, Mongdur mazé yade Mogoré maredde. Hétte Moge Musolmanoré maijjé de. 2017 añárar mazé Moge Musolmanoré maijjé de. Rakhain eno Moge. Ya moredde eçé yó beci issá Mog moredde. Kiyá dec lagedde tarátti, Mogotti, Rakhainottú dec lagedde no. Rakhain ókkol de decóitta, taráttu kittú dec laibó. Mogottú dec lagedde. Ehón zodi duniyaiye saf diyóre mottor, tará siçot mazé oinno manúic boóicce goi en goile mottor, tóile Rakhainottú otometik anokta boni zagói foribó. FRC ola. Kiyá 62 mazé manúic sek goríyore 55, 52, 52-ot, 54-ot, 56-ot, 58-ot, 60-ot foijjonto, 1900. Inor mazé manúic ókkol sek goríyore, ziín niki Rohingya Bangladecótti hodún Bangali faraiyóre eçé bec óiye de, en hoiyóre Bormar hókumote ítarare ki goijjíl yían, onoráttu zodi zana asé nai. Manúic ókkol zará aṭṭu aṭṭa di no fare, ítarare hókumote dóri FRC buli hoiyóre manúic inore di félaiye. Kaáth ekkán ekkán di. Tuáñra FRC, mani tuáñra báca decóitta. Tuáñra báca ókkol oinno decótti aiyóre eçé táikko de. Toi étella tuáñrare passport diya zadde yían. Ítara híntu passport loiyóre ódde Bangladecór mazé beraitó ítara tó aái fare. Ítaralla ezazot asé. Zedún manúic lof faiyé 52-ot lota cúru goríyore, 50-or lota cúru goríyore korib añctho bar sek goijjé. 2 bosóre ebbar, 2 bosóre ebbar, ebbar sek goillé 2 bosór fán táa zagói. 2 bosór baade noiya gorí arekbar sek aiyé dé. 50-ot aiccé, 52-ot aiccé, 54-ot aiccé, 56-ot aiccé, 8-ot aiccé, 60-ot foijjonto aiccé. Sek íba. Tóile sekíbar mazé manúic ziín lof fail, aṭṭú aṭṭá sára, mani, zibár dokument botto goira sára, híinoré FRC buli hoiyóre kaád di félaiyé. Ziínoré lof faiyé, híinoré de asé ki diyé, ekkán ekkán habos diyé, góstar añór habos diyé. Tui hoçiyar foida aiyés, aññí eçiyar foida aiyés, añár bafdada eçiyar, aññí fólana dosana, yían yó tin sair fistánor dóre hísab diyóre baade híin diyíl dé. Baade no, Briticor aṭṭú aṭṭá ókkol loiyóre, de asé, zoma diyóre híin diyíl dé habos híin. Tui eçé óiyos, eçé táikkos, eçé foida óiyos, eçé háiyos óiyos, tor eçé uán ián asé, tui eçiyar bongcó buli hoiyóre tor foriso ki en hoilé, Briticor boitta kissú horonso wagaira, zaga zobin wagaira wagaira, bout dhoilla bodhoilla accíl dé, híinor kissú zoma dilé dito de Bormar sorkare. Kiyá tará e sulamma de sorkar boni giyói de uá. 48 or mazé, 47 or mazé boni giyói de étalla buliyóre. Tóile Ruáingga ziín e sulamma de accíl, iínoré Ruáingga kaád di. Aziya etodin baade aiyóre hoódde Bormar mazé Ruáingga nái, Ruáingga buli hoiyóre accept gorá nozaibó. Ek Ruáingga buli hoi accept goillé dui koumor mazottí de asé boro hoijja táai zaibói. Dui koum honnúa, dui koum honnúa hísab goillé Mogoré yó koum hoódde. Ehón koum óiye dé dui koumor mazottí en hoilé Rakhain edde Mog ena, Rakhain loiyóre Mog loiyóre honó apren sen kiccú nái, eçe baza uza kiccú nái. Lekin baza ódde ehón Mog loi. Honó ekkán añárar kiccú ekkán óito sailé mottor Moge de asé hortal goré, ziín báci óre aiccé, híine báci hán gorí boi táke. Alhamdulillah. Tóile étalla buliyóre, añárattú ziínottú habos wagaira asé, iín bekkín Ruáingga. Sekínor baade ziín aiccíl, iín bekkín Ruáingga. Eçé bútor honó Bangali nái. Bangali ziín hókumote ancto bar sek goijjé dé eçé, hítara de asé FRC kaád di félaiyé, hítarar fuain cáin ehón naingenta óigiyoi eçé. Decóttu óigiyoi. Kiyá ítara FRC kaád loiyóre táikke, hókumote lain uggúa dil, lain íba loiyóre tará fuainde za asé, fuainde ainde beggúne faigiyoi, beci issá Hindu wagaira bec accíl, Musolman hom accíl, inor mazé Hindu borgó accíl. Tóile aziya kiyal goró, zaga yiánot abbar aiyó. Honnánor mazé zeçé ancto zon de asé manúic dóijje, ezzonoré baijjai mari félaiyé. No? Ancto zon manúic dóijje, ezzonoré baijjai mari félaiyé din 31 foijjonto, 31 zon foijjonto Mogottú bóle ehón iín óiye. Lekin yar age aijjó 31 zon óiye dé. Eddin uddá 31 zon maijjé dé, ottór mazé Moge abas honó mikká añárálla no tulé. Ar mumtiyó no tulíbo, híinde Mog añárálla no tulé. Lekin kissú kissú Rakhain ókkole hoódde ki, hoódde añára fosad no sai. Tóile fosad no saádde Rakhain ókkole híano sure, híano guarantee kiyólla Ruáingar mamala eddúr foóñsonor át óiye dé Rakhain ókkolor át. Andangor mamala eddúr control óiye dé, eddúr powerful óiye dé, yían hontí óiye dé, Rakhain ókkolor áte, Rakhain ókkole de asé sabut diyé dé. Moge no, Rakhain ókkole. Te etolla Rakhain loiyóre añárar loi ki nái, honódin honókkán prarthona nái, lekin Mog loiyóre prarthona de. Tó dui koumor mazé fosad óibo en hoór Aung San Gani. Thailandor boiçókor mazé. Dui koumor mazé boiçók fosad óibo en hoódde óile, dui koumor mazé fosad ódde fosad íba bazai dedde hone. Koum tañára duwana asé de, íba báca koum uggúa aníyore decóitta banaiyore, yá decóitta bidecóitta ói zargói de. Íba hone banadde, hódode rajnitik kéladde hítara. Lekin Malaysiar razaye beca beci tonkis goijjé Aung San Ganire. Héçe aró moijjá íte ezzone na, Musolman dec hoówan asé aró kiyal goríyore soó. Aró Indonesiar híbou aiccé, Malaysiar íbou aiccé, ar de asé Sultan Bodda, Sultan Bodda ó aiccé, toi Sultan Bodda tara buk. Doulotor laloc beci ói gilé goi, doulot beci ói gilé goi, doulotor de asé giyaiyó beci ói gilé goi mottor, doulot hamaibólla, duniya hamaibólla aró beci ói gilé goi mottor, halot endilla ói zagói. Toi Sultan Bodda tara ebbe nizam, zar dece te somolibólla nizam diri, añárar gán ki gorá foribó, taráttu hotá asé né, Musolmanor lagi fet baijjé né, fet no baze de no né, zai mone hoó te goró, no mone no hoó de íte nizam mai táko, nizam mai roi. Toi behétor. Étella Aung San Ganiye giyat mazé de asé, e boiçók híbar mazé añárar hotá tutule ki no goré, hóde dui koum, héçe añáráttu fosát óibo, añáráre musolman hoiyóre, Arkanor musolman hoiyóre dibo de, toi Bangali hoiyóre nodibo, Ruáingga hoiyóre nodibo. Bangali hoiyóre zodi nodedde óile, Ruáingga hoiyóre zodi nodedde óile, ar añáráttu, añárár ziyán niki ekkán cahida asé, añárár ziyán niki ekkán, añárár ekkán ziyán hók asé, híyan añárár hók noboner. Kiyá añára hók yíanolla bóliyóre, añára eddur borbatot foóñiccí goi de, hók yían tuaidde étalla bóliyóre. No? Añára hók yían nofonor fóñti fóñti añára decóittattú baáre ódode. Bangali hoiyóre noder, Ruáingga hoiyóre noder, Arkanor musolman hoiyóre dedde, héçe yó NVC card dedde. NVC card ottí za foribó hoódde héçe. Héçe yó NVC card dedde. NVC card or yíanor motolob bicí hóraf. Toi étalla Arkanor musolman en hoiyóre doódde óile tui ekkuare de NVC card ekkán kiyólla banali, ekkuare de tui direct di fattí. Arkanor musolman hoiyóre banoódde óiyeri, ekkuare NVC card nodiyóre tui direct di faittí. Lekin direct nodonor motolob óilde ki, héçe bútore feñs raikkódde. Yíano hotá NVC card de añára loibolla nohoóir. Yar baade no ítara hoór yían, yar baade no, Malaysiar razaye hoódde tui zeto dóilla sithingai mokkari goríbi gor, zeto dóilla dóñk dibi, dóñk diyóre hodún decóittare bidecóitta banai felaibólla, báca banaibólla, nuksan goríbolla, nuksan foóñsaibólla kucíc goródde óile yó, tui zeto dóilla goríbi gor, mogor híyanor mazé nakamot táibi. Kamiyabit notáibi. Honódin udda eddur, zeddur goittó sór, eddur foóñsi faribi de yían buzá noza. Malaysiar razaye saf saf goríyore hoói diyé. Lekin Indonesiar razattú 5 bosór noiya faiyé de étallai bout pawar accíl hoibólla bóliyore. Kiyá noiya faiyé bout kessú gorí faittó. Filhál nohó, tarár bútore kessú táit fare, kiyé hoiló ar kiyé nohó, lifi doinna táke. Ezzone guccá daháile ar tinzon lifi doinna táke. Uá Sultan Badda tará tebe miçá. Ítara hotá hoiyar bútore noó. Hotá dola gorí hoiyar bútore noó. Toi behétor, dua goríba incállah, dusra part or mazé dusra hóbor aibó. Allah zodi basai raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.